Bakunzi b'ishango BMBC, ndabaramukije. Ni David Ntamafuriro, wa mufundi wanyu agomba gutura kubayagira. Ego, nkaba ndi umuyobozi w'ishango BMBC. Ubu turiko turavugana ni mu gaturuturu, hacari kare cane. Ego, nkuko mubibona, turi ahantu turiko turatangura gushinga inkingi zindi turiko turubakira, tugomba twubakire. Okay, turiko turayubaka y'umukiriya wacu akorera mu mahanga, co kimwe n'abatari bake mu bakiriya bacu. Ego, rero haraciye nk'ukwezi tugirana ibiganiro vyo kubibaka, nayo twarahuje, turiko inkingi za mbere ziriko zirahera kuva mu kuzimu. Rero uno munsi ngomba kubayagira ku kintu twama tubabwira, yuko BMBC turi abafundi badasanzwe tugereranyije n'ukuntu ibintu vy'igifundi bigenda mu Burundi. Abantu benshi batati abantu bamaze imyaka 10 bakora, abafundi bamwe bamwe bagenzi bacu dukora uno mwuga twabayeho, ngira bana ari n'abafundi. Bigenda gute ishirahamwe rije hirya y'ejo mu 2012 rivuge ko ridasanzwe? Ntidusanzwe kubera iyi mvo ngo ndababwire. Twebwe nk'ubu aya mazu twubaka, nk'iyi turiko turubaka n'izindi zose twubaka, niko dutunganya 100% de budget iba isabwa. Ni ukuvuga tubikora biharuye. Kandi iyi nzu hamwe n'izindi twubaka zose turareyisisa, kandi tukaresisa, kandi nyenewe twabanje guharira, aduha akazi ari uko yabonye ko ibiciro bimworohereza, ko tutamuzimvye. Ni ukuvuga akabirya karimo ngaho bwa mbere n'akahe? Twebwe twazi gutunganya amahera y'abantu, kandi aba bantu turiko turakorera ni nk'aba turiko turakorera, burya ntibarigera baza ngaha kuva dutangura uno mushinga, kuko bakorera mu mahanga. Mu ndwi twarashikirije umuntu umwe, umukiriya wacu, inyubakwa twamwubakiye. Ntitwari bwigere tubonana, yaje ayinjira, twahuriye kuri internet, ava muri Amerika. Muri iyi ndwi nyene ariko ndababwira, tuzokwakira uwundi Murundi ava mu Faransa, nonye tubakiye iyindi nzu, nonye tugira tubonana n'abarya. Abandi bantu bose mubona tuzubakira nuko nyene. Kubera iki badudushinga? Ntituri abafundi basanzwe, turazi gutunganya amahera y'abantu. Umuntu akabona ati twabahaye miliyoni 100, 30, 10, 5, nta kintu sinidoze, ivyo twavuganye bahejeje. Urumva iki kintu rero kirerekana ko turi abafundi badasanzwe ukurikije ukuntu mu Burundi bigenda. Ahandi mu Burundi umuntu, nico gituma mubona n'amazu amwe ananirana, abantu bakidoga. Umuntu atangura kubaka inzu atazi, umu engineer akamubwira ati: "Jewe mpemba 100,000 ku kwezi, mu miliyoni ku kwezi, nka 5, ma 10, sinzi, ndakubakira iyo nzu, canke ma gura ibikoresho, nzobikwakira kuri aya mahera naya naya." Wa muntu akama: "Nzanira iki, nzanira iki, nzanira iki." Ni kuvuga munyene kubaka uguhera ukazobira inzu akazoyimara, nimba ari nk'umu retraité hoho na hypertension igaca imufata, kubera yama aratumwa isima, yama aratumwa umusenyi, yama aratumwa iki. Ariko twebwe kubera turi aba professionnel, bafise inzego z'ishirahamwe ritunganya bino bintu, umuntu araza tugirana amasezerano, akaduha bwa buryo bwiwe, agaca yisubirira i Buraya canke akabuturungikira yibereye i Buraya. Hanyuma tugatunganya wa mugambi, akaza avuga ati: "Good." Kubera iyo mvo rero vyuko tutarusha nyene kuduha akazi, nyene kuduha akazi yubaka azi neza mpera atazorenga akenewe. Hanyuma tukaba turi abahinga mu gutunganya akazi, kandi tukaba tutigera tugira échec muri ivyo bintu, ata mukiriya n'umwe atwagiriza faillite ku kazi yaduhaye. Hanyuma murazi ko turi na entreprise ifise ama département abiri kandi akomeye, ameze neza, iyo bita bureau d'études itunganya bino vyigwa vy'ano mazu, hamwe n'igisata iki turi kumwe giceje kuvyubaka ku ma chantier, kandi bikora neza bihuje. Bityo tuba tubaka n'ibintu vyiza, kandi abantu bakiri bato ba dynamique, bashobora no kurara barakora kandi mu bumwe. Ufatiye ukuntu vyo mu bundi bimeze, turi unique, tuca tuba rero abadasanzwe. Umuntu rero afise umugambi wo kubaka aducontacte. Turi muri semaine de la diaspora, Abarundi baraje kuramutsa imiryango yabo, baraje kuruhuka, benshi baratuzi, benshi niyo badukoresha. 80% y'abadukoresha ni Abarundi bari mu mahanga, bakorayo canke bigayo canke bagira iki, basanze muri twebwe hariho solution ituma ibintu byabo bicungerwa neza. Uwumva gifise amakenga rero, akaba ari ino canke akaba ari no mahanga, aje ku mbuga zitandukanye, araba ama témoignages y'abakiriya bacu, aze atubaze ibibazo bitandukanye, hanyuma akorane n'abahinga badasanzwe. Kuko kubaka neza ni ukubaka ibintu uzi iyo bija, bizontwara ngahe, bizoba bisa gute. Bizokwakwa n'abantu bafise ubumenyi bazobikingira mu vya segiteri n'ibindi. Abo bantu bavugwa gute, n'ibindi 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 n'ibindi. Kubera kubaka si ibintu vy'icana. Ntukwiye kubikora n'abantu babi maybe baguha amakuru atariyo, yohava gustressa, bakwizeza ibitazoshoboka. Kuko umuntu akubwiye ngo mpana ndakubakira inzu, ata budget yayo uzi, mwumva ivyigwa vyoba vyamaze iki, n'ibindi n'ibindi bikurikira. Hanyuma turafise rero, nk'uko mubizi, iyindi projet yongera kuri twari dusanzwe dukora yo kwakira abantu mu matongo yabo. Turafise iyindi projet yitwa BMBC Homes, imaze amezi 2 imenyesheje abakiriya bacu. Tugomba gutangura kubaka quartier mu Gahahe, amazu 29 ariko ku mbuga zacu, kuri Facebook, kuri YouTube n'ahandi, azobasa canke adasa, mugabo mu buryo bunaka, nk'uko abakiriya bacu tumaze amasezerano babizi. Nta quartier yindi Bujumbura bizoba bisa, nta nimwe. Uwumva yifuza kuba muri izo nzu, yifuza kuzokubakamwo amazu, kuzokubakamwo ama appartement, akeneye kwinvestisa mu gihugu iwabo, amazu azimbutse, yagutse cane, tekinoloji yo hejuru ufatiye ku mundi vyifashe, nizokorayo, nawe nyene adatwegere. Murakoze. Ariko kandi n'abapanga kubaka ama parcelle yabo aha na hariya mu gihugu, mu matongo y'imiryango, bakeneye kubakamwo amazu y'imiryango, bakira abavyeyi bubaka amazu yabo, baba bari ngaha mu Burundi, baba bari mu mahanga, turabahaye ikaze muri ino ci. Batugendere cane cane kugira duharire, batubwire ivyo bifuza, hanyuma tugire amasezerano, tubakire amazu yabo. Murakoze. Iyo mwatsi make neza avec la meilleure équipe de BMBC. Murakoze.